peamised küsimused, mis materjali valikul lahendada tulid? Vega projekti puhul oli kliendi sooviks eristuda teistest arendustest antud piirkonnas. Eesmärgiks oli luua glamuurne ja maailma trendidest lähtuv interjöör. Kuna hetkel on väga populaarne marmor, siis lähtusime ka sellest vannitubade kujundamisel. Mis on need kolm märksõna, mis Vega siseviimistlust kõige paremini iseloomustavad? Märksõnadeks võiks kindlasti pidada luksust, eristumist ja maailma trende. Sisearhitekt Helen Kolks pöördus meie poole sooviga interjööri sisse tuua marmorit. Siiani on tavaks olnud selles piirkonnas kasutada neutraalsemaid ja lihtsakoelisemaid materjale. Seekord pakkusime välja marmorist inspireeritud plaadid, mis toovad interjööri sära, helgust, luksust.